İyi ki bizimle birlikte çalışacaksınız Ece Hanım. Sağ ol Funda. Hayırlı olsun Ece Hanım. Teşekkürler. Hayırlı olsun Ece Hanım. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi günler. İyi günler, teşekkürler. Hayırlı olsun Ece. Sağ ol Toprak. Çok naziksin. Toprak, Günaydın. Kahvaltı nasıl geçti? Kurdunuz mu kooperatifi? kimse gelmedi. Nasıl ya? Neden? Bilmiyorum, nedenini bilmiyorum. Bütün sabah bekledim, kimse gelmedi işte. Masalar hazırladım falan. Gelmediler, bilmiyorum nedenini. Senin sesin kötü geliyor. Neredesin sen? Göl kenarındayım. Tamam, ben senin yanına geliyorum şimdi. Tamam, konum atıyorum sana. Toprak, hayırdır? Nereye böyle alelacele? Gonca ile buluşacağım. Muhtemelen fabrikaya da bir daha uğrayamam bugün. Akşam davete gelirsin herhalde. Yetişebilirsem gelirim. Hoş geldin. Hoş bulduk ya. Ben telefonda senin sesini duyunca endişelendim. Endişelenme. Sen gelmeseydin annemin mezarına gidecektim biliyor musun? Ama şimdi başarısız olduğumu da söyleyemezdim ona. Gonca, eğer sen istersen başaramayacağın hiçbir şey yok. Hadi gidiyoruz. Nereye? Nurban öyle Lale'ye yardım etmeyecek miydik? Ha, ben hallederdim. Sen eve git dinlen istersen. Ben senin yanında kalmak istiyorum. Ben de hep yanımda kal istiyorum. Hadi gidelim o zaman. Aşıklar bizi bekler. Bu bisiklet nereden çıktı? Arda'nın hediyesi. Ha. Güzelmiş. Bagajına sığar mı? Sığar, sığar. Hoş geldiniz Toprak Bey. Hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba, buyurun. Hoş geldiniz. Evet, burası da zindan mağarası işte. Çok güzel bu. Köprüyü tüllerle, çiçeklerle falan süsleriz. Değil mi? Çok güzel olur. Sonra mağaranın içinde mumlar yakarız. Çok romantik olmaz mı? Olur. Ne gerekiyorsa ben getirtirim. Arkadaşlar yardımcı olacaklar. Ya Ali Nurbanu'yu bu sefer kesinlikle ikna etmesi gerekiyor. Çok bekledi kızcağız. Allah Allah. Hemen Nurbanucu mu olduk? Benim kardeşim Ali de çok uzun zamandır bekliyor. O erkek tarafı biraz naz çekecek tabii. Ha. Hadi mağaraya gidelim. Hadi gel. Burası damla taş, akma taş ve kenar taşlardan oluşmuş. İleride bazı yerlerde minyatür kanyonlar var. Mağaranın en sonunda da hamam diye isimlendirilen bir yer var. Orada da mozaik biçimli kalsit kristallerden oluşmuş bazı yapılar var. Genel kültürünüz beni çok etkiledi beyefendi. Siz kim milyoner olmak istere katılsanıza? Olabilir. İki tane çok yakışıklı adam karşı karşıya. Reytingler kesin tavan. Çok mütevazıyız. Öyleyimdir.
ses ne? Ne sesi bu? Korkacak bir şey yok. Nasıl korkacak bir şey yok. Duymadın mı? Yarasa bunlar. Yarası mı? Yüzyıllardır evleri burası olmuş. Böyle kendi halinde zararsız hayvanlardır. Niye baştan söylemedin bana? Sarılırsın belki diye. Hadi çok işimiz var Toprak Bey. Şakalarınız, komiklikleriniz bittiyse başlayalım mı? Başlayalım Gonca Hanım. Hadi. Hadi beraber.